presencia de esos vectores, de esos aviones volando en las cercanías de nuestra área de influencia, en nuestro mar Caribe cercano a las costas venezolanas, es una grosería, es una provocación, es una amenaza contra la seguridad de la nación, es una gran amenaza. Así que denuncio del mundo el acoso militar, la amenaza militar del gobierno de los Estados Unidos sobre el pueblo de Venezuela, que lo que quiere es paz y trabajo y felicidad. Denuncio ante el mundo esta situación que, repito, no deja de ser una provocación, pero también una amenaza a nuestra seguridad nacional. República Bolivariana de Venezuela son 4 estados de secciones. Uno, el estado de alarma, cuando se producen catástrofes.